Arkadaşlar merhaba. Bugün size Arzum Pronto Red model dikey bir süpürgeyi tanıtacağım. Bu süpürgeyi 23 Nisan 2019 tarihinde MediaMarkt'tan 199 TL'ye aldım. 800 wattlık bir süpürge. Şimdi yakından inceleyelim. Enerji sınıfı B sınıf diyor. Şimdi burada birkaç işaret var. Bakın halı üstünde A, B, C, D, E, F, G'ye kadar rakamlar var. Halı üstündeki performansı C'ymiş. Yani yaklaşık %190 ve %80 performansta bir emiş gösteriyor. Burada çıkardığı hava sıcak toz olarak D performansı verilmiş. Parke ve taş zeminde B yani %90'a yakın performanslı bir emişi var. 78 desibel gücü var. İşte senede 50 saat çalıştırıldığında yaklaşık bu kadar elektrik tüketimi olduğu söyleniyor. Model olarak 4085. Hepsi burada ve birkaç sitede bu modelde ürün yok. Başka tam modellerde ürün var. Galiba yeni çıkmış bir ürün. Arkasında bir şey yok. Şimdi ben bunu MediaMarkt'tan aldım. Şöyle yapayım. MediaMarkt'taki arkadaş 199 TL olduğunu söyledi. Ve kampanyalı olduğunu söyledi. Netleştirmede sıkıntı var. Evet. Şimdi 3 yıllık garantisi var ürünün. Şu gördüğünüz boru kısmı çıkıyor. İstenirse. Ve sadece şuradaki şu kısmı kullanarak şöyle göstereyim. Bu kısmı tutarak buradan süpürge yapabiliyorsunuz. Buradan açılıyor. Şimdi açtan birazdan. Bu süpürgedeki inanılmaz bir çekiş gücü var arkadaşlar. Yani beklediğimden çok daha iyi bir çekiş gücü çıktı. Şimdi bir göstereceğim size. Öncelikle motorun bir içini açalım süpürgenin. Tekrar devam edeceğiz. Süpürge içini açmadan önce açmak için şu düğmeyi kullanacağız. Tabi telefonda tuttuğum için zor oluyor birazcık. Önce telefonu bırakıyorum. Bir açayım içerisine. Evet arkadaşlar şu şöyleydi. Evet. Bu konumdaydı. İçini açtık. Burada bir kapak var. Şurası. Şu bir filtre. Şöyle göstereyim size. Bu aslında sünger. Bu yıkanabiliyor. Ve yıkadıktan sonra kuru bir şekilde buraya takarak kullanabiliyoruz. Motor kısmı şöyle. Birazdan çalıştıracağım zaten. Göreceksiniz. Şimdi burada telefonu sabitleyebilirsem bir saniye. Burada da bir yıkanabilir filtre var. Şu kısım şöyle çekeceğim. Şu kısım plastik ve komple dıştaki plastik kasaya sanki böyle conta vazifesinde görmüş ve hiç hava geçirmeyen bir yapıya sahip. Bunu şöyle çekiyorum. İçerisinde şu anda pislik var. Bilerek çıkarmadım. Görün isteyerek. İçerisinde işte 2 günlük kullanımda olan tozlar var. Bu da filtrenin çektiği tozlar işte saçlar falan. Bunu buraya koyduk. Şimdi benim bu videoyu çekmemdeki asıl amaç bu süpürgenin inanılmaz çekiş gücünü size göstermek. Bu filtre yıkanabiliyor. Şurası çıkıyor. Şu filtre çıkıyor. Ve şu sünger de yıkanabiliyor. Ondan sonra kuru bir şekilde buraya takılıp tekrardan kullanabiliyoruz. Şurası çıkabiliyor arkadaşlar. Şu çıkıyor ve burası şu makine olmadan altı böyle bu şekilde bu arada. Şu üçgen kısım olmadan sanki böyle şarjlı el süpürgeleri var ya öyle koltuk falan süpürmek için kullanabiliyoruz. Fakat ben genelde bunun yer süpürmekte kullandığım için o kısmı çıkarmadım. Bir de ince koltuk uçlarına girmesi için kullanılan bir aparatı var. Onu da hiç kullanmıyorum. Ben direkt bunu normal süpürge olarak kullanıyorum. Şimdi normal bu kısmı bağlayıp tekrar çalıştıracağız. Bu arada arkadaki etiketi çekeyim şöyle. Etiket bu şekilde 8 wattlık bir motoru var. Şimdi biraz önce şeyleri döktüm. Bunlar biraz önce içerisindeydi.
Gördüğünüz gibi son derece kuvvetli bir süpürge. Herkese tavsiye ederim. Gayet memnunum.